Cari kitumariye, mubwire inaha hantu canke mubwire ubatwara, kuko twabonye yuko ari koperative, tegereza kuba mufise umuntu abatwara, sibyo? Mubwire yuko aha hantu hategerezwa guhindura ishusho, hagasa n'ahandi ingene hariko harakorwa. Mwabonye yuko ahandi bahashize amapave, hasa neza. Igisagara gitegereza gusa neza. Aha rero ni mu gisagara, ni mu mutima w'igisagara, ni mu ishikiro ry'igisagara. Mubwire muti ntawuba bujije gutera imbere, gukora, kuko ibyo mukora birinjiriza n'igihugu, ariko tugomba yuko mubikora ku rutonde kandi mwubahirije isuku n'isukura. Bivuga iki? Mumubwira muti badutegeka yuko aha ubundi mwahavuye mukaja gukorera ahandi mu bindi bice by'igisagara, mugabo ntawe ugomba kubirukana. Ugomba rero kuva ngaha kuri iyo nzu bahakore clôture neza, ifuke ibi muriko murakora, mukorere ahantu hari umutekano, ahantu hakerekana ishusho nk'iyi mu gisagara. Bashyire urupangu, clôture iva ngaha gushika iyo hagera, hanyuma hahasigaye baca bahashira amapave, barabe aho babikoze neza nk'ahatukura. Ubwo butumwa bukomeye, kandi twebwe tubahaye ikiringo kitarenga iminsi 30. Ni ukuvuga inyuma y'iminsi 30 tuzogaruka dusanze ibyo bintu batabikurikije, tubashyireho intozenya, uruzitiro, ngo bapave ngaha. Si mwebwe gusa, n'abandi dufite turiko turababwira. Tuzoca tuwugara, tuzoca tubabwira tuti ko mwabuze ingene mwitunganya, muzoca muja kurondera iyo mikorere inyuma y'igisagara. Yeah. Ubwo butumwa tugomba guha, twagombye kubaha kugira mushikirize ubarongoye.